Good afternoon, guys. How are you? Good afternoon. No. Good afternoon, teacher. Good afternoon. For the others. Or contractions. Okay, can you read contraction? Contraction. Very good. Okay, so do you want me to turn off your microphone? เราจะเริ่มเรียนกันคือการให้เด็กปิดไมโครโฟนนะลูกเราจะเรียนเรื่อง contraction นะคะ So contractions in English grammar. Okay, so first, what is a contraction? Okay, a contraction consists of two words that are combined form whole. A contraction consists of two words that are combined to form one word. And then the verb contract means to decrease in size. Okay, the word contract means to decrease. So when we write contractions, we are decreasing the word in size. Okay ไหมคะ เด็กๆ contraction นะคะก็คือการย่อคำนะคะเด็กๆหรือว่าการลดคำนะคะคือทำให้มันสั้นลงนะคะเพื่อง่ายต่อการใช้นะคะเช่นจาก2คำนะคะให้เหลือเป็น1คำนะคะหรือว่าเรียกว่าการลดขนาดคำนะคะเพื่อสะดวกในการนำไปใช้นะคะ Alright, so they are used as a way of speaking quickly and more fluently. Okay, so it is very important to know when to use or why do we write contractions. Okay, so contractions are used during informal, casual writing and speaking. Okay, remember informal. Okay, so when are we going to use contractions? Contractions should only be used when writing is informal. Okay, and then contractions should not be used in an academic or other types of formal writing. โอเคนะคะเด็กๆการย่อคำนะคะหรือการลดคำนะคะจะใช้กับการเขียนนะคะหรือการพูดแบบไม่เป็นทางการนะคะอย่างเช่นเด็กๆพูดกับเพื่อนนะคะหรือว่าคุณครูคุยกับนักเรียนนะคะซึ่งว่าถ้าเป็นเอกสารนะคะหรือบทความหรืองานด้านวิชาการนะคะที่แบบว่าต้องใช้ความละเอียดละออในการเขียนนะคะเขาจะไม่ใช้การย่อคำหรือลดคำนะคะ Okay, so there are many types of contractions. Before that, we will know first what is an apostrophe or apostrophe. So again, we have the word apostrophes. Can you please repeat after me? เด็กๆออกเสียงตามค่ะ Apostrophes. Apostrophes. Okay. Apostrophe. เยี่ยมมากค่ะ And then turn off again your microphone, please. So apostrophes. There are form of punctuation. Okay, so they have many uses, and one of which is to help forming contractions. Okay, so I have here an example. So in an elongated version of phrase, we leave the phrase as they are. We have here do not touch. Okay, so this is the basic or the original form of a phrase. But in a contracted form, we have here, it will now become shorter. Okay, it will now become don't touch. All right, so we are now using the apostrophe. So this one is the apostrophe. Okay, can you see? Okay, 2 point this one. Okay, so this one is the apostrophe. เด็กๆดูนะคะ apostrophe นะคะ Can you see this one? This one is an example of apostrophe. Okay, so again, we use this apostrophe when we are going to contract a sentence or a phrase or words.
Alright, so we use apostrophe to signify that letters have been taken out. โอเคนะคะเด็กๆ apostrophe นะคะเป็นเครื่องหมายนะคะหรือสัญลักษณ์ค่ะเด็กๆที่เรานำมาเพื่อแทนการย่อคำนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่ทิเชอร์เขาเอาขึ้นมาสอนเด็กนะคะก็คือ do not touch นะคะก็คือไม่สัมผัสหรือไม่แตะนะคะเด็กๆพอเราทำการย่อคำนะคะโดยใช้ apostrophe เข้ามาแทนก็คือเอา apostrophe นะคะแทนที่ตัว o นะคะแล้วก็ขยับคำว่า not นะคะหรือ n มาติดจาก do not ก็กลายเป็น don't นะคะก็คือนำ apostrophe เข้ามาแทนตัวอักษรที่หายไปนะคะมันก็จะทำให้คำสั้นขึ้นย่อขึ้นแล้วก็ใช้ง่ายขึ้นนะคะ Yes. Okay, so now let's move on to the types of contractions. Okay, first we have contractions with the verb to be. Okay, so this is the most basic and the most straightforward, the most simple. Okay, so they mostly just require removing one or two letters and then inserting an apostrophe. Okay, so let's have an example. We have here some of the verb conjugations of the verb to be. For example, we have the phrase I am, you are, he is, and she is. Okay, now let's try to contract the word or the phrase I am. Okay, again, to contract, to make a contraction in this phrase I am, we are going to remove the first letter of the second word. Okay, so here we have two words, right? I and am. We have to remove the first letter of the second word. So the second word is the word am, and then the first letter is A, right? So we are going to remove letter A. Remove letter A or cross out letter A, and then replace it with an apostrophe. Okay, and then we must put this one together to form one word. Okay, so therefore, the contracted form of I am will now become I'm. All right, do you get it? And now let's try to form contractions to the rest of the phrases. Okay, are you ready? The next word we have, the next phrase we have you are. So what do you think it will become? Okay, we are going to cross out letter A and then we replace with apostrophe, so it will become your. All right, your. This one, apostrophe. What about the word he is or the phrase he is? It will become his. Okay, again, we use apostrophe. We cross out what letter? We cross out letter I. All right, the first letter of the second word. And then we have the phrase she is. Very good. So it will become she's. Okay, we replace letter I with an apostrophe. Alright. โอเคนะคะเด็กๆเรานำ apostrophe นะคะเข้ามาแทนในการที่จะย่อคำนะคะอย่างเช่น verb to be นะคะก็คือ verb to be จะประกอบด้วย is am are นะคะในที่นี้พอเราย่อนะคะจะมีตัวอักษรบางตัวที่หายไปนะคะแล้วก็แทนด้วย apostrophe นะคะอย่างเช่น I am ใช่ไหมคะ I am เราก็ใช้ apostrophe แทนที่ a นะคะก็จะกลายเป็น am นะคะแล้วก็ขยับตัว m เข้ามาใกล้ๆนะคะจาก2คำ I am ก็จะกลายเป็น am ตัวเดียวนะคะนี่คือประโยชน์ของการย่อคำนะคะเพื่อให้ใช้ง่ายและสั้นต่อมาอย่างเช่น you are นะคะ you are พอเราใช้ apostrophe แทนไปที่ตัว a นะคะก็ขยับเข้ามานะคะแล้วตัว a แทนด้วย apostrophe ก็กลายเป็น your นะคะต่อมา he is นะคะแทน apostrophe ไปที่ตัว I
ใช่ไหมคะขยับเข้ามาจะเหลือเป็นคำเดียวคือคำว่า he's นะคะต่อมา she is นะคะ she is เราก็ใช้ apostrophe ไปแทนที่ตัว I นะคะก็จะได้รูปย่อออกมาเป็น cheese แบบนี้นะคะคือเราใช้ apostrophe ไปแทนที่ตัวอักษรตัวแรกของคำที่สองนะคะมันก็จะย่อเข้ามาเหลือเป็นคำเดียวแบบนี้นะคะ Okay, yeah, so that is the first type of contractions. Okay, and then we have contractions in the future tense. Okay, so often contractions are made by discussing events that will happen in the future. Okay, so with the use of the auxiliary verb will. Okay, so let's start with the basic phrase she will. Okay, so future. We have here the basic phrase she will. So to form a contraction in this phrase, we are going to cross out or remove the letters W and I. Okay, so we remove W and I and then we replace it with an apostrophe. Okay, and then after we are going to put this together or condense the words into one word. So therefore, the contracted form of she will now become she'll. Okay, so again, we remove the two letters W and I and then remove and then replace with an apostrophe. Okay, so remember, now let's try, by the way, it is very important that we know where to put correctly the apostrophe is, or it is very important that we will not forget to put the apostrophe. Why? Because if we don't put apostrophe, it will be read as shell, right? So it will now become entirely a different word. So please do not forget to put apostrophe. Okay? So now, โอเคเด็กๆคะก็คือที่เชอร์บอกว่าตอนนี้จะลองใช้กับอนาคตนะคะคือคำว่า will นะคะคำว่า will คือเป็นกริยาช่วยนะคะบอกว่าเราจะทำซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดในอนาคตนะคะที่เชอร์เขาใช้ apostrophe นะคะแทน will นะคะโดยตัว W และ I หายไปนะคะพอหายไปนะคะก็จะเหลือ L 2 ตัวนะคะจากคำว่า she will จะกลายเป็น she'llนะคะมันจะย่อทั้งเสียงแล้วก็ตัวหนังสือนะคะให้มันสั้นลงนะคะจาก she is เป็น she'll เพราะฉะนั้นที่เชอร์บอกเลยว่าสำคัญมากนะคะถ้าเด็กๆลืม apostrophe มันจะไม่ทราบเลยนะคะว่าคำนั้นเป็นคำย่อหรือเป็นคำอื่นความหมายจะเพี้ยนไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเติม apostrophe เมื่อเด็กๆย่อคำเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะต้องเด็กๆต้องจำให้แม่นเลยนะคะว่าเอา apostrophe ไปแทนตัวอักษรกี่ตัวแทนตัวไหนบ้างนะคะ okay. So now let's try to form contractions of the following words or phrases we have here. I will, you will, he will. Okay, so I will, again, we remove the two letters W and I and then replace with an apostrophe. So it will become I'll. Okay, next phrase, you will. This will become, what do you think? Okay, so it will become you'll. Okay, so we get W and I and then replace with apostrophe. And then the third phrase, we have he will. It will become he'll. Okay, so this is an examples of contractions in the future tense. เด็กๆดูนะคะอันนี้เป็นอนาคตนะคะใช้ will นะคะเข้ามาใช้ will บอกว่าจะนะคะเป็นอนาคตทีนี้เราจะย่อ will ก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่ทีเชอร์อธิบายไปนะคะก็คือใช้ apostrophe นะคะมาแทน W และ I นะคะเป็นตัวอักษร2ตัวที่เราทำหายไปโดยใช้ apostrophe เข้ามาแทนนะคะเพราะฉะนั้นพอเราย่อนะคะจาก I will เป็น will นะคะจาก you will เป็น will
and he will เป็น he'll นะคะ เสียงจะเปลี่ยนไปเป็นพยางค์เดียวนะคะ แล้วก็จะเกิดการย่อและเขียนสั้นขึ้นนะคะ แต่ที่สำคัญเลยเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะว่าเราใช้ apostrophe แทนตัวอักษรอะไรบ้างที่หายไปนะคะ เพราะว่าบางคำจะหายเพียงแค่1ตัว บางคำจะหายไปถึง2ตัวอย่างเช่นคำว่า will นะคะ Okay. So that is the second type of contraction. Again, do not forget to put an apostrophe. Okay. Okay, next we have the third type. ต่อนะคะ Contractions with the word not. Okay. So we need, in this type of contraction, we just need to remove letter O in the word not. And then again, replace it with an apostrophe. And then we need to bring the letter N to the opposite side of the apostrophe. Okay, so again, we are going to put this together to form into one word. Okay, so we have here the word, the phrase, do not. Okay, so again, we need to cross out letter O and replace it with apostrophe. Okay, this one. So letter O, we remove it and then replace with apostrophe. Okay, so always remember that letter N will always be on the opposite side of the apostrophe, here in the left side. Okay, so, and then we put this together, condense the word to become one word, don't. So do not, the contracted form will now be don't. Okay, so this is for the contractions with the word not. Okay. โอเคนะคะเด็กๆต่อมานะคะ ในรูปปฏิเสธนะคะคือคำว่า not เราสามารถย่อการปฏิเสธได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นที่ได้เชื่อยกตัวอย่างนะคะคำว่า do not นะคะ do not เนี่ยมันมี2พยางค์และ2คำใช่ไหมคะ do not ทีนี้ที่เชื่อใช้การย่อโดยการเอา apostrophe นะคะมาแทนที่ตัว o เพราะนั้นตัวที่หายไปคือตัว o ใช่ไหมคะทีนี้พอ o หายไปเราก็ขยับ2คำมารวมกันนะคะจาก2คำเราก็ย่อเหลือคำเดียวนะคะโดยใช้ apostrophe เข้ามาช่วยนะคะจาก do not เป็น dot do not นะคะเป็น dot เหลือคำเดียวนะคะโดยการย่อค่ะ All right. So now let's try to to form a contraction of the following examples. Okay. Cannot, are not, was not. Okay, so first cannot. Again, we just remove letter O and then replace with apostrophe and then put it together or condense into one word. It will now become can't. Okay, can't. And then are not. Okay, so are not, it will become aren't. Aren't. Okay. Again, we put letter N on the opposite side of the apostrophe, so before the apostrophe. So this will now be the contracted form of are not. It will now become aren't. Okay, next. Was not. Okay, was not will become, what do you think? ย่อเป็นแบบไหนดีคะ You can turn on your microphone if you want to answer. ใครอยากตอบลูกเราจะย่อออกมาเป็นอะไรนะ Anybody? ลองเดากันสิเด็ก Okay, so was not, it will become wasn't. Okay, so how do you spell wasn't? Okay, so WASN apostrophe T. T. Okay, so was not, the contracted form is equal to wasn't. All right, so is that clear? This is contractions with the word not.
โอเคนะคะเด็กๆแล้วใช้ not นะคะเข้ามาในการปฏิเสธแล้วใช้ apostrophe นะคะช่วยในการย่อของเรานะคะจาก2คำนะคะให้เหลือคำเดียวอย่าง cannot นะคะ cannot เราใช้ apostrophe แทนไปที่ตัวอะไรนะคะ o ใช่ไหมคะแล้วก็จับ2คำมารวมกันนะคะกลายเป็นคำว่า cannot เป็น can นะคะคำต่อมา are not นะคะเหมือนเดิมเราใช้ apostrophe แทนไปที่ตัว o ใช่ไหมคะพอแทนเข้าไปที่ o แล้วก็จับ2คำมารวมกันให้เป็น1คำโดยออกเสียงเป็น are not เป็น aren't นะคะและสุดท้าย was not เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆน่าจะจำกันได้แล้วเราใช้ apostrophe ไปแทนที่ตัว o นะคะแล้วจับมารวมกันเหลือคำเดียวเป็น wasn't นะคะจาก was not เป็น wasn't นะคะมันก็จะง่ายขึ้นสั้นขึ้นนะคะ Okay. And then we have also other common types of contractions. Okay, so I have here other common types of contractions. For example, we have here the word had and would. Okay, had and would. So these are the past forms of has and will. Okay, so it will become just write apostrophe D in every word. Okay, so let's have an example later. Okay, and then we also have ทีนี้ดูกริยาตัวอื่นนะคะเด็กๆดูการย่อกริยาตัวอื่นนะคะว่าจะย่อแบบไหนบ้างนะคะตะกี้เราเจอapostrophe นะคะแทนตัว A และตัว I นะคะทีนี้มาดูตัวอื่นบ้างนะคะ okay, and then we also have the word have. Okay, if we write it, we just put apostrophe and word VE. Okay, so we cross out H and A. So we just have to write V and E. Okay. So for example, we have here, she had, the phrase she had. So it will become, okay, look at here in this example. We just have to put apostrophe and D. So she had, so it will become she'd. Okay, apostrophe D. Okay, she had, contracted form is equal to she'd. Okay, next we have the phrase we have. Okay, again for the word have, we just have to remove H and A, put apostrophe, and then VE. Okay, so what do you think? We have will become? เป็นอะไรคะเด็กๆลองทายดูสิ Okay, we just have to remove these two letters, H and A. So again, it will become weave. Alright, so we, W-E, still have W-E. H-A will now be removed and then put apostrophe and write V-E. Alright, so it will become weave. Okay, we have contracted form weave. Okay, we also have another example. Let us. Okay, let us. You just have to replace letter U with apostrophe. So it will become let's. Okay, let's. So these are the other common types of contractions. เด็กๆมาดูนะคะนี่กริยาตัวอื่นนะคะจากตอนแรกนะคะที่เราย่อ verb to be นะคะก็คือ is am are นะคะใช้ apostrophe นะคะแทนที่ตัว a ตัว I นะคะตามมาด้วยนะคะ will เราใช้ apostrophe นะคะแทนที่ w กับ I นะคะต่อมากริยาตัวอื่นนะคะก็คือตัว has กับ would นะคะ2ตัวนี้เด็กๆจะเจอในอนาคตต่อไปนะคะนอกจาก had would แล้วก็จะมี have นะคะซึ่ง3ตัวนี้นะคะก็จะใช้ apostrophe นะคะแทนเข้าไปเหมือนกันเพื่อใช้ในการย่อนะคะโดยที่เราจะเอาตัว apostrophe ไปแทนที่ตัว h กับ a นะคะในคำว่า has กับ have นะคะส่วนคำว่า would นะคะเราก็จะแทน apostrophe นะคะเยอะเลยนะคะคำนี้จะหายไปเยอะเลยนะคะจะเหลือแค่ apostrophe แล้วก็ตัว d นะคะอย่างตัวอย่างนะคะที่teacherให้มานะคะคำว่า she had นะคะก็จะกลายเป็น cheers
นะคะโดยที่ apostrophe นะคะแทนไปที่ตัว h และตัว a นะคะพอต่อมา we have นะคะก็เอา apostrophe นะคะแทนไปที่เหมือนเดิมคือ h กับ a นะคะก็จะเหลือ we've นะคะต่อมา let's us คำนี้เด็กๆน่าจะเจอบ่อยนะคะเวลาที่แบบว่าโรงเรียนเปิดเนี่ย let's go to school อย่างนี้นะคะก็คือย่อ let's us นะคะโดยเอา apostrophe นะคะไปแทนที่ you นะคะก็เหลือ let's อย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้เราออกเสียงสั้นขึ้นนะคะแล้วก็เขียนสั้นขึ้นนะคะนี่คือประโยชน์ของการย่อนะคะแต่เด็กๆต้องจำไว้นะคะเราจะไม่ใช้การย่อนะคะในการเขียนที่เป็นทางการนะคะอย่างเช่นบทความหรืองานเอกสารทางวิชาการเนี่ยเราจะใช้ไม่ได้เลยเราจะใช้กันแบบไม่เป็นทางการอย่างเช่นพูดคุยกับเพื่อนหรือคุณครูเท่านั้นนะคะ Alright, so these are the other common types of contractions. So we still have 8 minutes more. Okay, so that is all about our topic for this afternoon. Okay, so do you have any questions? Let's move on to practice. Okay, let us try to practice. Okay, so I have here some phrases and then you are going to give the contracted form. And if I give the contracted form, you have to give the uncontracted form. All right, so I have here example. Wait, guys. Are you still okay there? I will turn on your microphone. เดี๋ยวที่เชื่อจะเปิดไมค์ให้เด็กๆนะคะลองมาฝึกกันดูนะคะว่าเด็กๆทำได้ไหมนะคะโอเคเด็กๆมาดูกันนะคะว่าที่เชื่อจะยกตัวอย่างมาให้นะคะยกตัวอย่างคำที่ในรูปเต็มนะคะเด็กๆลองมาทำรูปย่อกันนะคะโอเค so please just turn on your microphone if you want to answer. Okay, ready? พร้อมคะ Okay. Turn on camera. All right. So for number 1 example, I have here the phrases does not. So does not. You have to give the contracted form of does not. Okay, who wants to answer? We still have 7 minutes. อีก7 นาทีนะคะเราจะ doesn't. Okay. Doesn't. That's right. So we remove what letter? อะไรที่หายไปคะเด็กๆเราเอา apostrophe ไปแทนตัวอะไรเอ่ย not แทนที่ตัวอะไรคะ letter O. Yes. So we remove letter O and we put apostrophe. Okay. Number 2, we have here the word they'll. They will. They will. Yes, that's right. They will. Okay. Next, number 3. We are. We're. Very good. We're. And then shouldn't. What do you think? Should not. Should not. เก่งมาก Very ค่ะ good. Okay, next, number 5. Would not. Would not. อะไรเอ่ย You Wasn't. again. Wouldn't. Yes, wouldn't. Okay, so would not will become wouldn't. Okay, just get letter O and then write apostrophe. What We about will. number 6? Yes? We will. We will. We will. Will. That is will. เก่งมากค่ะ good. เด็กๆเก่งมากเก่งทุกคนเลยแสดงว่าเข้าใจกันนะคะ Okay. Next, fill in the blanks. We have here number 1. Can you remember the let us? Okay, the phrase. Let's go swimming. Very nice. Okay, let's go swimming. That is right. So let's go swimming. What about the sentence number 2? I would. จะย่อเป็นแบบไหนดีคะเด็ก I would. Remember the word would. What will you do? I will. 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 No. Would. อันนี้ would นะคะเด็กๆไม่ใช่ will นะลูก Yes. เราจะย่อมายังไงดี
เราจะ I would apostrophe ไปแทนตัวไหนบ้างนะ apostrophe. You have to remove the letters W, O, U, and L. So you are going to remove them and just put letter D. So what do you think? ยังไงดี out I'd. Okay. I'd better go now. Okay, do you get it? I apostrophe D Very Very good. good. I apostrophe E. Okay, so what letters did we remove? W, O, U, W O W O U L L. Oh, Yes. เก่งมาก Okay, can you ค่ะ please read again the sentence number 2? ออกเสียงว่าไงนะคะ ข้อที่สองเด็ก out ๆ อะไรนะ I. Okay. I Better go. I อ่า I Better go now. Okay. Is that clear? For your activity, you will submit it online. We still have 3 minutes. Okay, so you have to answer this one. So for your activity, write the correct words for the contraction. เลยค่ะ Okay. เด็กๆฟังที่เชอร์ก่อนนะคะ ก็โทรศัพท์สั่ง เด็กๆฟังที่เชอร์ก่อนค่ะที่เชอร์จะอธิบายการบ้านนะคะ She's at the park. Okay, she's at the park. Okay, so the underline contraction, she's. Okay, what do you think? It's at the park Yes, okay, we have the underline contraction, she's. What do you think? What words? The uncontracted form of she. Number 1, the contracted form she's, right? So you have to answer she is. Okay? Do you understand? You're going to answer she is. Alright? And then number 2, the underlined word, we have you. What do you think is the word or the words? เด็กๆว่าข้อสองตอบยังไงนะคะ 2, ทีเชอร์เขาจะให้รูปที่ย่อมานะคะ ให้เด็กๆเขียนรูปเต็มนะคะยิงข้อหนึ่งเนี่ย chill เด็กๆเขียนรูปเต็มนะคะก็คือ she is นะคะนี่ข้อ2นะคะให้เอาคำที่ขีดเส้นใต้นะคะมาเขียนรูปเต็มดูซิว่า apostrophe เนี่ยไปแทนอักษรตัวไหนที่หายไปนะคะ okay. So again, bonus number 2, that is you have. Okay, You the have. word two, that is you have. Okay. Okay, so we don't have enough time, so you answer this one later. Okay, so that's all for this afternoon. Thank you for listening. Did you enjoy? เดี๋ยว Yes โอเคค่ะเดี๋ยว Yes การบ้านให้ในไลน์นะคะเด็กๆก็ทีเชอร์มีการบ้านอยู่10 ข้อนะคะทีเชอร์ช่วยทำเป็นตัวอย่างไปแล้วกี่ข้อคะเมื่อกี้นี้2 ข้อใช่ไหมคะ8 ข้อไหวไหมคะไหว Why มากค่ะเก่งมากนักเรียนเก่งมากเด็กๆทุกคนตั้งใจเด็กๆส่งการบ้านมาในไลน์นะคะ Bye bye บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน Bye bye บ๊ายบายกัน